Pea ʻaho ni foki ko e polokalama ia ko e lotu ʻa e kau ako tutuku mo e tānaki tuʻunga taʻu 2024, Fakalāngilangi Pilinisi Tungi, Sea ʻo e Kātoanga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea ko e Palesiteni ia ʻo e Siasi. ʻAho fakaʻofoʻofa eni ʻi Siaʻatoutai, mei he ʻapi ko ē ko Nafualu, ko e polokalama ko ia. Kamata ʻaki pē ʻa e laka mai ko ia ʻa e kau faiako, pea ko e fononga ʻa e kau faiako, pea fononga mai mo e kau taʻu tutuku ko ia 2024. Temipale Kolisi Lolotonga, faihiva ko Faifekau Viliami Matalave. Uike lotu, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Himi ʻuluaki ko e Sea ko e Sutuki Siaʻatoutai, Faifekau Puhahau Palu. Lotu ʻa Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Lea talitali ko Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea. ʻE fai leva e ʻanitema ʻuluaki, ngaahi ʻanitema ʻe fā, ko e Tangi Meiate. Faʻu ia ʻa Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, hivaʻi mei he Kolisi Lolotonga. Fakamatala fakataʻu 2024 mei he Puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Paula ʻOnoafe Lātū. Taliui ko ia ʻa kinautolu ʻo e taʻu ni ko e Falesita Kolisi, Faifekau Toketā Tūʻuta Faiva Sekeni. Folofola ko ia ʻo e kau ako tutuku he tiuta lahi ʻo e Kolisi, Faifekau Sione Mansfield Folaumoetuʻi. Hoko atu ki he ʻanitema hono ua, ko e faʻu ia ʻa Noble Kane, ko e Hūfanga Atu, fai pē he Kolisi Lolotonga. Fakahoko leva e kātoanga ka fakafeʻiloaki fakalāngilangi. Foaki fakalāngilangi ngaahi ngāue fakaako 2024. Fakahoko pē ia e fakalāngilangi ʻe Pilinisi Tungi. Ui leva ngaahi pale mo e ngaahi toe fakamoʻoni ko e taʻu 2024, fakahoko ia ʻe he Tokoni Puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Sioeli Felekoni Kavafolau Vaipulu. Mo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ki he kau fakalāngilangi. Hoko atu ki he ʻanitema ko ia hono tolu ko e Sikaiona, ko e Maʻimoa ʻa e Laʻā kuo Ungafonua, Kingi Tupou Ua. Ko e Sikaiona, fai he Kolisi Lolotonga, fakafeʻiloaki leva fakalāngilangi ke fakakoloa ʻa e kātoanga. ʻAnitema fakaʻosi leva, ko e faʻu ʻa Viliami Telefoni, ko e Taha ʻia Kalaisi, fakahoko atu pē ia ʻe he Kolisi Lolotonga. Tali e koloa mo e fakalāngilangi ʻEiki Nōpele Faifekau Tuʻiʻāfitu. Pea himi tuku leva ʻe he Setuata Lahi ʻo e Kolisi, Faifekau Frederick Lawson Fīnau. Pea kelesi ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, ʻĒmeni, ʻi he Kolisi Lolotonga. Fai leva ʻa e fasi fakafonua. Pea ko e kakato ia e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, fakatauange ʻoku aʻu atu ki he tapa kotoa ʻo Tonga ni kae ʻumaʻā māmani, talitali fiefia kiate kimoutolu ʻoku kau fakataha mai, kau Kolisi Tutuku ʻo Siaʻatoutai, ngaahi kaungāmeʻa mo kimoutolu kau mo fāmili ʻoku kau he tānaki tuʻunga ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻOku mālō atu ʻetau kau fakataha mo e 87.5 mo e live stream mei he Broadcom FM Broadcasting. Meʻa foki eni ʻa e fakalāngilangi ʻa Pilinisi Tungi. ʻE ouau hoko pē ko e fononga ko ia kau faiako mo kinautolu e kau tānaki tuʻunga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻOku talitali lelei atu ʻa e Tonga kotoa ki Saione Motuʻa, ki he ʻapi ko ia ko Nafualu. Kae kamata ʻetau polokalama ko ia ʻo e lotu ʻa e kau ako tutuku mo e tānaki tuʻunga ʻi he taʻu 2024. Kae kamata mai ʻaki ʻa e fononga ʻa e kau faiako, pea hoko mai ai ʻa e fononga ʻa e kau taʻu tutuku ʻo e taʻu 2024. ʻO nau takitāmeʻa ki honau nofoʻanga ʻi he ʻaho fakakoloa ni. Ko e lau Maʻu pē foki ʻa Lotoni, nautolu ko ia ʻoku ʻikai ke nau kau he kātoanga, ka nau kei ako pē ʻi ʻApiakoni. Tuku mai e fasi ko ia ʻe fai ʻaki e fononga. Langaʻi manatu ki he tokolahi. Ko eni kuo taki mai ʻa e fononga he taimi ni. Ko e setuata lahi eni ʻo e Kolisi Faifekau Frederick Lawson Finau. Fononga muʻa mai mei Kolosi. Faifekau Toketā Taliaini Meitolu kuo ne tali. ʻO fokotuʻu ia ki muʻa kae hoko mai ʻa e fononga e kau faiako. Tokolahi e kau faiako heni kuo maʻu honau fakaʻilonga e toketā pea kuo nau tui mai honau ngaahi pulupulu mo e tataha. Pea mo e ngaahi fakaʻilonga kehe. Laka fononga na fakaʻapaʻapa ki he fakalāngilangi. Tatau toko ua pē ʻa e fononga mai ko ia. Toko fitu eni ʻo nautolu. ʻE hokohoko mai ko ia e kau faiako. Ko e fānau ako eni ʻoku nau hoko mai. Tokolahi ʻaupito foki mo e houʻeiki fafine ʻoku nau kau ʻi he foaki e ngaahi fakalāngilangi he ʻaho ni. Ko hono fakaikiiki ʻe toki lau atu ia. ʻE tokoni puleako, Faifekau Toketā Sioeli Falekoni Kavafolau Vaipulu. Tui pē ko honau teunga ko honau teunga hina pē. Pea ko honau kote ko e pesila ʻo e ʻapiako. ʻE kesi pē ʻa e ʻapiako ʻoku nau ngāueʻaki e kakai tangata. Kātoa houʻeiki fafine ko honau kofu ʻoku kola fakalūsia kotoa. Pea nau toe kote hina pē foki nautolu he kote ko ia ʻo e ʻapiako. Ko e foki maʻu mai he polokalama pe ko e toko fiha kinautolu ʻe kau ki he kātoanga he ʻaho ni, kae vakai atu pē he laka. Ko e fuofua kuo ofi ki he toko 50 ki he toko 60 pe lahi ange. maʻu mei foki he ngaahi tanga tuʻunga kimuʻa ʻo kamata ko ē mei he ngaahi tohi fakamoʻoni ako pe ko e certificate. ʻAlu hake ki he diploma. ʻAlu hake ki he ʻuluaki fakaʻilonga pe ko e BD, Bachelor of Divinity, fakavahe ua ki he konga ʻe ua. Ka ʻoku ʻikai ke maʻu e fakaikiiki he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Tuku kotoa ia ki he tokoni puleako. Pea pehē ki he lipooti fakataʻu ko ia ʻa e puleako, Faifekau Toketā Paulano Afelatu, ʻe kātokātoa ai. Ko e 60 naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kuo ʻova ʻaupito ia he taimi ni ai. ʻOku kei fai mai pē fononga ia mei mui. Pea ko e ngaahi fakaʻilonga kimuʻa naʻa ku lave ki ai ʻi he Bachelor, ko e Bachelor of Divinity, Bachelor of Pastorism. Mo e ngaahi fakaʻilonga kehe pē ʻi he tuʻunga ko ia ʻo e Bachelor. Fakamuimui mai ko e faihiva, Faifekau Viliami Matalave. Pea hoko leva ki he temipale, ui ki he lotu ʻa e Palesiteni. Saame, Saame ʻo e ʻaho ni. Ko e fakalea eni ʻa e himi 479. ʻE ʻoku tokolahi mai ʻa hoku ngaahi fili. ʻOku nau tuʻu takatakai, ʻoku nau matalili. Nau tokoto ʻanepō ʻo mohemohe maʻu. Ko Sihova pē naʻe leʻo mo fakaʻolunga au. Koeʻuhi ʻoku ke fakatē ha manoʻi kakai. ʻE ʻikai siʻi te u manavahē ha meʻa te nau mafai. ʻOku ʻa Satai ʻa e tokoni, ko ʻene meʻa ia, pea ʻe vave ʻene ʻomi, ka tau fiefia. ʻĒmeni. ʻUluaki e folofola himi ʻo e kātoanga ni, ko hono 366 e himi. 366. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ne ʻaʻahi ki Siutea, ʻa ia ne ʻafio muʻa, teʻeki ai ha meʻa. Naʻa ne ʻi he kamataʻanga, nofo he kolōlia, maʻu pē hono fuʻu huafa, Ko folofola ia. Ko e anga he ʻOtua, ko e maama ne pūlou. He naʻe tuʻu takai mei muʻa ha ʻao poʻuli pau. Haʻu ʻa e ʻAlo ʻo tatala, hā ʻa e maama moʻoni ia. Huluhulu ʻa e tangata, ko folofola ia. Veesi fakaʻosi. Teʻeki siʻi ke ongo mai he leʻo he ʻOtua. Teʻeki ha feʻiloaki talu mei muʻa ʻi muʻa. Haʻu ʻa e ʻAlo ki māmani, lave ki hotau faʻahinga. Ko e leʻo he Tamai, ko folofola ia. Kātaki mou meʻa hifo ke tau lotu. ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni. Totolu ʻa e ʻAfiona, ʻOtua pē taha. Ko e ʻaho tāpuaki, ʻaho fakakoloa eni. ʻOku tuʻu mo e lau ʻa e ʻaho ni. Mei he taʻengata ki he taʻengata. ʻAsinga he ko koe pē naʻa ke ʻi ai. Ka ko ho leʻo na, ko hai ne fanongoa? Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ia naʻa ne fanongoa, ko ʻemau palafu pē. Ko ʻemau pehē pē, naʻe ʻi ai e leʻo. He ko e ʻAfiona pē naʻa ke ʻi ai. Ko e ʻaho tāpuaki eni ki Nafualu. Ko e ʻaho tāpuaki eni ki Tonga. Ko e ʻaho tāpuaki eni ki he nofo, ki he ako mo e lotu, mo e faʻunga ʻo e fonua. Ko e ʻaho eni e tuku fonua ʻa e ʻUluaki Fā. Hāʻele ʻa e Taʻahine Kuini Vavaʻu Lahi ke fakaʻilongaʻi ko e tuku fonua ia ʻa e poto. ʻAlo ʻEiki. Fakafetaʻi homa laumālie, pea meʻa mai ʻa e tama Pilinisi, Pilinisi Tungi. Talu pē ʻa e tuku fonua ʻa Tupou ʻi Pouono, ʻoku kei hokohoko pē Haʻa Tuʻi. Ko e tamasiʻi eni mei he fale ʻo ʻEne ʻAfio. Tō kehekehe pē ʻa e ʻaho pea mo e tūkunga, hangē ko e Saame ʻo e ʻaho ni. ʻE fai tuʻutuʻuni pē ʻa Tupou, ko e fonua ʻe ʻave ki he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻi hano fonua. Ko e taʻepoto pē ka toe tuku e fonua. Ko e fonua pē ia ʻa e ʻOtua. ʻE mau fakafetaʻi. Naʻe meʻa pē ʻa Tungi, hono malangaʻi e tangataʻeiki palesiteni, ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo ʻAna Maui Taufeʻulungaki. Ko e taha ia e kau faiako ʻi he ʻapi ni. Houʻeiki mēmipa ʻo e poate ako. ʻA ko e folofola pē ia. Tala mai ko e poto, ko e poto mei ʻolunga. Ko e poto ia ʻoku lau. Ko e poto ia ʻoku māʻoniʻoni. Ko e poto ia ʻoku taʻengata. Hangē pē ko e himi kuo mau Saame ai. ʻE tālafili ʻa Faivaola ʻo Sīsū, ko e poto ia ʻo e ʻAfiona. ʻE hoko mai ʻa e kiʻi valevale tapu ʻi Pētelihema, ko e poto ia. Ko e maʻa ia. Ko e taʻengata ia. ʻAlo ʻEiki. Ko e kaveinga pē ia ʻo e ʻapi ni, ke Kalaisi ia, kelesi ia. ʻA e langa ki ʻitāniti. Kau pehē pē ʻEiki ʻa e mau māfana. ʻIkai ngalo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi, mo e tangataʻeiki sekelitali lahi, faifekau pule ʻo e vahefonua. ʻO mo kimautolu kotoa pē, mālō ʻEiki. ʻAlo e tokonaki poto ʻa e ʻAfiona. Tā ko au ʻatā pē ke mau poto. ʻIkai maʻu ia ha ʻunivēsiti pe ko ha ʻapiako, ʻe maʻu pē ia mei langi. ʻA ko langi ena kuo hāʻele hifo ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻAlo e ikuna ʻo e ʻaho ni. Mālō hoʻo fakalelei e meʻa kotoa pē. ʻE meʻa mai ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻa e tama ko Tungi Tuʻionoe, ʻa Maʻa Faivaola, ʻa mo e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ko e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, mālō ʻEiki, lotu ʻe ʻAfitu. Tangataʻeiki pule ʻo e kolisi mo e kau faiako, ʻa mo e fānau ako ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi, ʻAlo ʻEiki. ʻIkai ngalo ʻa e ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē ʻa e tauhi fānau. ʻA e mātuʻa ʻoku nau meʻa heni mo kinautolu ʻoku nau fokotuʻu telinga mai ʻi Tonga mo e kolope. ʻOua ʻe teki. ʻOua ʻe manavahē tangata. ʻOua ʻe falala tangata. Ko e tānaki tuʻunga ʻa e kau poto. Ko e feohiʻanga fakatahaʻanga ʻa e kau poto. Fakapoʻuli pē kae falala ki he ʻOtua poto. Huafa pē ho ʻAlo, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ki he lea talitali. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu pea mo e Tama Pilinisi, ko e fakaafe fakalāngilangi ʻo e kātoanga ni, Tama ko Pilinisi Tungī. Tapu pea mo Lōtuʻiāfitu mo houʻeiki. Tapu pea mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā e tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Tapu mo e tangataʻeiki pule ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, Faifekau Toketā Paula Honoafe Lātū. Kae ʻumaʻā e tokoni faivaola pea mo e kau faiako. Tapu pea mo e Setuata Lahi, kae ʻumaʻā e setuata mo e Kolisi Lolotonga. Tapu mo Tuʻi Ono, Pukolea, Makalea, kae ʻumaʻā ʻa e moutolu kotoa pē mou meʻa mai ki he kātoanga tānaki tuʻunga ko eni ʻi Nafoalu, Kolisi ko Siaʻatoutai. Tama Tungī, ʻoku ʻikai foki ko ha kakai papālangi kimautolu. Kapau ko ha pālangi, ko e pālangi loi pē. Ko e kakai, ko e mātuʻa mo e finemātuʻa Tonga pē. ʻOku ʻi ai pē ongo makehe ia hoʻo meʻa mai. Hangē pē ʻoku ʻikai kakato e kātoanga ia ʻa e Tonga, ka ʻikai te ke meʻa mai. ʻA neongo ʻemau teu, neongo ʻemau ako, neongo ʻemau lotu, ko e kiʻi fānau te nau maʻu ʻa e fakakoloa fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa ena te nau talanoa. Naʻe ʻafio ʻa e ʻOtua, naʻe meʻa mai ʻa Tungī. Ko e pale ko ena, pe ko e kiʻi laʻi pepa ʻoku fakaʻesia, ko e foaki ʻe Tungī. Naʻe foaki he ʻaho naʻe fakaʻilongaʻi ai e tuku fonua ki langi. Ko e ʻaho naʻe langi maʻa, langimālie. Ko e ʻaho fakamāfana. ʻE pehē ʻa e houa ni, ʻikai ke mau lava fakalea hoʻo meʻa mai ko e fakakoloa. ʻE pehē pē ʻa e kātoanga ni, talamonū atu ʻi he ngaahi kupu kotoa pē ʻo e polokalama ena. Foaki mai pē ʻe he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi ngaahi fatongia kehekehe. ʻAmanaki ʻoku ʻi ai pē ʻa e folau ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻotu muli. Pehē pē mo e tangataʻeiki sekelitali lahi, faifekau pule ʻo e vahefonua, fakafofongaʻi atu. Tau ʻamanaki ki ha kātoanga ikuna, kātoanga fiefia, kātoanga fakalāngilangi ʻOtua. ʻĒmeni. Talitali ʻa e faifekau toketā, nima tolu tali ai. Tau hoko ki he ʻuluaki ʻanitema. Ko e faʻu ena faifekau toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e Tangi mei he ʻAte. Kau hiva pē Kolisi Lolotonga, fai hiva faifekau Viliami Matalave. Ko e ʻanitema Tangi mei he ʻAte. Tangi mei he hingoa ʻo e ʻanitema ke faʻu ʻo e kau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Fakamatala fakataʻu 2024 mei he Puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Paula ʻOnoafe Latu. Tapu ka ko e taha pē, taha ʻi ʻOtua, taumamaʻo atu, taʻemahakulea. Ka ʻoku ne ofi mai ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau feohi he houa ni. Tapu ki he falelotu ko Saione Motuʻa, maʻimoa e tuʻi ʻoku tauhi ʻe he Kolisi ko Siaʻatoutai, ko e koloa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu atu Pilinisi Tungi. Ko e huli mo e hakaloa ʻo e Tuʻi Haʻatakalaua Fakamuimuitaha ko Mulikihaʻamea, ke hoko mai ai ha fatu ki Motulalo, ʻene tali e Tohi Tapu. Ke hoko mai ai ha Tungi Halatuituia, ke ne lika e tāpuni siliva. Ke hoko mai ai ha Tukuʻaho, ko e Palēmia ʻo Tonga. Ke hoko mai ai ha Tungi, ko e Maile Kuofihi, e taʻane mo e taʻahine ko Sālote. Ke hoko mai ai ʻa e Laʻā hono fā, Laʻā hono nima, mo e Feituʻu na, Tapu Pilinisi Tungi. Tā ko e koloa ko ē ʻa e Tohi Tapu. Ko e koloa ia ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Ko e koloa ia ʻa e Haʻa Tuʻi. Ko e Tohi Tapu. Ke tuku ai e fonua ki langi ʻo hangē ko e meʻa ʻa ʻAisea ʻanenai. ʻAho 20 Nōvema 1839, tuku ai e fonua ki langi. Ko hai naʻa ne tuʻutuʻuni ʻaho ni, Tapu Pilinisi Tungi? Ko Sihova. Ko e huli ko ē mo e akaloa ʻo e tali folofola ʻa e tuʻi. Ke tuku ai ʻa e fonua ki langi. Pea ʻoku kei hoʻatā mālie e laʻā hono ono ke puke maʻu ʻa e koloa ko ia maʻa e fonua ni. Fakafetaʻi fakakoloa. Tapu atu, Tuʻiono. Tapu ʻEiki Nōpele mo e houʻeiki. Tapu ki he Sea ʻo e kātoanga ni, Talēkita ʻo e Ngāue Fakalaumālie ʻa e Siasi, Toketā Niumeitolo. Tapu ki he Faifekau Pule Vahefonua, ko e Sea Kolisi Tuku, ko e Kolisi ko Siaʻatoutai. ʻOku ou fakatapu atu ki he kau faifekau, kau kolisi tutuku. Fakatapu atu ki he ngaahi mātuʻa. ʻOku ou fakatapu ki he tokoni pule kae ʻumaʻā e kau faiako kotoa pē ʻa e kolisi, kae ʻumaʻā e kau ngāue. ʻOku ou fakatapu ki he Setuata Lahi, kae ʻumaʻā ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Tapu mavahe ki he kau tutuku ʻo e taʻu ni. Tā moʻoku e faingamālie ko eni ke talangofua ki hoku tuʻutuʻuni, ke fai e fakamatala fakataʻu. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi, naʻa ne fakatavānuku e taʻu ko eni mo e folau ʻa e kolisi, ʻi he lea ʻa e ʻaposetolo ki he kakai Loma, vahe 12 veesi 1 mo e 2. Ko ia ʻoku ou enginaki atu kāinga, ʻi he funga ngaahi fai manavaʻofa ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou ngaahi sino ʻomoutolu ko e feilaulau ke moʻui, ke tapu ki he ʻOtua, ke fakahōifua kiate ia, ko e fakaloto ē hoʻomou fai e lotu. Pea ke ʻoua naʻa mou tuku ke fakaangatatau kimoutolu ki he māmani ko eni, kae tuku ke fai ai pē hoʻomou liliu, ʻi he fakafoʻou homou ʻatamai, ke mou sivi ʻo ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻa e meʻa ʻoku lelei, ʻa e meʻa te ne hōifua ai, ʻa e meʻa ʻoku haohaoa. ʻE fakatavānuku e taʻu ni, Tama Pilinisi Tungi, he folofola ko ia. Pea folau ai ʻa e kolisi he taʻu fakakoloa ko eni ʻo hanga pē ki langi. Ko e moʻui, ko e moʻui feilaulau. Feilaulau ke moʻui ki he ʻOtua. Foaki ʻa e sino, ko e feilaulau tapu ki he ʻOtua. ʻAtamai mo e laumālie, ke fakahōifua ki he ʻOtua. Ko e fakaloto ia ʻe fai e lotu, ʻe fai ai e fononga. Ko e fanga tūʻuta ki taulanga. Kuo hoko mai ʻa e fakatavānuku he Sāpate na, ʻo kalanga mai, ko e ʻOtua Māfimafi, hono mafi ʻoku tūʻuta ai, ko ia pē ʻe ʻamanaki ai. Ko ʻetau kaveinga ke malangaʻi ʻa Sīsū toetuʻu. Kuo ne toetuʻu he loto mo e laumālie ʻo e Tonga kotoa pē, pea ʻuta ki ʻitāniti mo hono moʻui ʻoku taʻengata. ʻOku fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Feilaulau pē ia naʻe fai ʻe Sīsū Kalaisi. Ko e tali lotu ia naʻe fai he ʻuluaki fā. Naʻa ne feilaulauʻi ke tuku ʻa e fonua ki langi. Pea langa e fonua ko eni he laumālie ʻo e feilaulau moʻui, ke mate maʻa Tonga, he ko e ʻEiki ʻofa, ko ia naʻe mate. Naʻe foaki ʻene feilaulau, ko e feilaulau tapu ki he ʻOtua, pea ke fakahōifua ki he ʻOtua. Laumālie ia kuo ikuna ai Tama Pilinisi Tungi, faʻahitaʻu ako ko eni ʻi he Kolisi ko Siaʻatoutai. Ko e taʻu pē ʻo e feilaulau moʻui. Ngaahi fatongia ʻo e ako mo e lotu mo e ngāue, ʻe fakauho pē ʻi he feilaulau. ʻEiki Nōpele kae ʻumaʻā e tokoni pule mo e kau faiako. ʻA e pule faama kae ʻumaʻā e kau ngāue. ʻA e setuata lahi mo e kau ako. Mataʻikoloa he taʻu ko eni, feilaulau pē moʻui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Laumālie ia ʻoku talitali ʻaki e feituʻu na ʻe ʻUlutoa Tupuʻa mo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Toa ko Tāufaʻāhau, toa ko Sione Ngū, toa ko Halaevalu, toa ko Takeikau pē. ʻE Heilala ko Nanasipauʻu, Mātuʻa Velata Lalaka mo e ʻEiki, Heilala ko Siuliku Tapu, Heilala ko Lātūfuipeka, Vavae ko Lilolilo Kaʻekio. Laumālie ia, mau tali ʻaki ʻa e feituʻu na mo e fiefia ʻo e Laumālie Lelei ke meʻa mai ki Nafualu. Mau laveʻi ko hoʻo meʻa mai eni hono ua, ʻo meʻa mai pē hono tolu, pea ke hū mai leva ki he kolisi ni. Ke ke ʻomi e kano kato e folofola naʻe tuku kia Fatu ki Motulalo. ʻOku fakamālō ki he ʻEiki Noa Pele, Tokoni Pule kae ʻumaʻā e kau faiako, laumālie feilaulau mo e mateaki, naʻa nau felōtakiʻaki ai ke lava e ako mo e lotu mo e ngāue. ʻOku ou fakamālō ki he tiuta lahi mālōlō, Misa Vakalala Taufuʻi, naʻa ne tauhi mai e ngāue fakalaumālie ʻa e kolisi, ʻo aʻu mai ki he kolisi, ki he konifelenisi hono 100, ʻe totonu e fehikitaki ke ne hiki ko e lakanga ko e Human Resource ʻi he ʻōfisi Molitoni. Naʻe ui he konifelenisi ʻa e tiuta lahi ko Sione Folau Moetuʻi, ke kamata ʻi he semesitā hono ua ʻa e tokanga ki he ngāue fakalaumālie ʻa e kolisi. Meʻa tēpū ko e kau ngāue unga ʻi he kolisi ni, ʻa e māfana ako, naʻa mau laumālie taha pē he feilaulau ki he ʻOtua. Moʻoni e kiʻi lea ʻa Tuʻamahe, ko e faifekau mālōlō ʻa e siasi. Ko e lea ʻe mapu ko e taki ʻosi, Pilinisi Tongi. Ko e taki ʻosi, ko e takitaha tuku atu ʻetau mapu ki loto, ko e takitaha fana pē ko e hā e mapu te te ala maʻu. Ko e taʻu ni ia. Feilaulau ki he ʻOtua ko e taki ʻosi. ʻE tuku kātoa e meʻa kotoa pē naʻe maʻu. Pea foaki ko e meʻa naʻe moʻui ʻaki. Koeʻuhi pē ko e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOku fakahamaha ai ʻa e kau sevāniti. Mau fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e tangataʻeiki palesiteni. Ne fai ai e tataki e fatongia he konifelenisi, pea aʻu mai ki he Kolisi ko Siaʻatoutai. Pea mau lave ai ko e tamai fakalaumālie, ko e tamai ʻa e siasi, ʻene hinoiʻi kimautolu he ngaahi fatongia kotoa pē kuo fakakakato ʻi he ngāue kotoa pē. Mau fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko e ngaahi ngāue naʻe lava he taʻu ko eni he ngāue fakalaumālie. ʻUluaki naʻe lava e polokalama aʻu ki ai, ko e folau ʻa e kolisi ki he ngaahi ʻapitanga pekia mo e toetuʻu ʻi ʻAmelika mo ʻAositelēlia, he faʻahitaʻu e pekia mo e toetuʻu pea lava lelei. Naʻe ola ʻa e folau, naʻe ʻi ai hono kau ului, pea ʻoku taumuʻa maʻu pē ke fakaului kakai maʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Taimi tatau pē ʻoku mau fakamālō ki he talēkita ngāue fakalaumālie, ʻa e foaki mai e faingamālie ke fai ʻa e polokalama aʻu ki ai ʻe Tongi Colonnade, taimi ono he Sāpate kotoa pē. ʻOku maʻu ai e faingamālie ʻo e fānau ako ʻe tokoni ki he ngāue, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia kotoa pē fakalaumālie. Ko e polokalama ako ʻoku fakaʻosi he taʻu ni, ʻa e polokalama ako taʻu tolu fakatonga, e Certificate in Theology and Pastoral Ministry. Naʻe kamata fokotuʻu he 1987 he kolisi ni, pea fakalelei mai he ngaahi taʻu kimui. Ka ko e taʻu ni ʻe tānaki tuʻunga fakaʻosi ai ha kau ako pehē he kolisi ni, mo e certificate ko ia ʻoku ʻiloa ko e Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ako fakatonga ʻi he polokalama teuteu ki he ʻilo fakateolosia, kae ʻumaʻā e ngāue fakafaifekau. ʻI he polokalama ako pē, ʻoku toe pē taʻu ʻe taha e polokalama Bachelor of Divinity, ʻi he polokalama ko ia ʻo e 1987, ʻe fakaʻosi ʻi he taʻu foʻou ʻa e ngaahi meʻa fekauʻaki mo ha polokalama pehē, ke graduate ʻi he kolisi ni, ʻa e polokalama Bachelor of Divinity ʻi he polokalama motuʻa. Ko ia ʻoku ʻi ai e fie fakaʻilongaʻi mavahe ʻi he fakamatala ko eni ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, Tama Pilinisi Tungi. Naʻe ʻi ai e taimi naʻe foaki ʻe he ʻOtua ki he Kolisi ko Siaʻatoutai ke teuteuʻi ha kau ako ʻi he lea fakatonga. Moʻoni ʻa e meʻa ʻa e sea, kamata kātoanga eni. Mau pōlepole hotau Tonga, tau Pilinisi Tuʻi. Lea muli ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ʻe mautolu. Ko e afe ki ai koeʻuhi pē ke maʻu ha mahino. Ka ʻoku mau pōlepole ke fai ʻa e ako ʻi he lea faka-Tonga. Ka ʻoku ou fai ʻa e fakamatala ko eni mo e salute, Palōfesa ʻAna Maui Talafeʻulungaki, mo e fakaʻapaʻapa lahi. ʻA ʻene mateakiʻi e lea faka-Tonga, ʻa e poto mo e ʻilo ʻoku tanu ʻi he lea faka-Tonga mo e ʻulungaanga faka-Tonga. Pea ʻoku ou tui ko e koloa ia naʻe pukepuke he ʻapi ni. ʻE fakaʻosi ʻa e polokalama ko ia ʻi he taʻu ni he lea faka-Tonga, pea ko e polokalama Bachelor of Divinity, toe pē e taʻu ʻe taha, ʻe fakaʻosi he taʻu foʻou. Ko e kau ako, naʻe hū mai ki he kolesi ni he taʻu ni ha kau ako ʻe toko 38, ʻi he Certificate in Theology, he polokalama foʻou ʻe toko 13, Diploma in Theology ʻe toko fitu, Bachelor of Divinity ʻe toko 18. Ko e ʻaho ni, ʻoku tutuku ʻi he ʻaho ni, mei he polokalama ako, fakatoloua pē ʻa e ongo polokalama, ha kau ako ʻe toko 47, Certificate in Theology and Pastoral Ministry ʻe toko 15, Certificate in Theology and Pastoral Ministry with Honours ʻe toko tolu, Diploma in Theology ʻe toko 11, Bachelor of Divinity ʻe toko 27. Ko e fakakātoa, ko e toko 47. Ka ko kinautolu eni ʻoku nau meʻa ʻi muʻa ko eni, ʻe foaki kiate kinautolu e ngaahi certificate, kae ʻumaʻā e fakaʻilonga e Diploma in Theology, ʻa e ngaahi fakalāngilangi ʻi he ako ʻi he polokalama e Diploma in Theology. ʻE hoko atu ki he taʻu foʻou ʻoku tali ʻe he kolesi ha toko 27 pē kuo nau kole mai. Pea ʻoku laveʻi pē ʻe he fakamatala ni, ʻoku ʻi ai ha niʻihi ʻe nau toki kole tōmui mai, ka kuo maau ha toko 27 ke nau hū mai ʻi he taʻu foʻou. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue kuo lava he kolesi he taʻu ni. Ko e ngaahi fatongia lahi kuo fai he kolesi he taʻu ni, kei tauhi e kau ako, ko e kau faiako ʻoku nau lolotonga ako ʻi he polokalama ako ʻi Fisi, he Pacific Theological College, ʻoku ʻi ai e Faifekau Hamalu Maʻasi, polokalama ako ko e PhD ʻi he Pastoral Care and Counselling, naʻe kamata ʻi he 2021, ʻamanaki ke fakakakato he taʻu ʻe taha pe ua mei he ʻaho ni. Ko Faifekau Tēvita ʻOkusi, he polokalama Master, naʻe kamata ʻi he 2023, ʻamanaki ke foki mai he 2025 ʻo kamata faiako. Feofaʻaki Vea Matahau, polokalama Master, naʻa ne ako he 2023, ʻamanaki ke foki mai he taʻu foʻou ʻo faiako. Mele Mamahi Vaʻe Tuiano, naʻa ne ako Hepelū ʻi Selusalema, ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻamanaki ke foki mai he taʻu foʻou ʻo faiako, lēsoni Hepelū, pea mo e Fuakava Motuʻa. Faifekau ko Filimone Uili, University of Otago, ako ki he toketā ʻi he Fuakava Motuʻa, kae ʻumaʻā e Faifekau ko Maika Lutui, ako he University ʻo ʻAokalani, ki he PhD ʻi he Counselling. Ko e ongo faifekau ko eni ʻi Nuʻusila, Tama Pilinisi, ʻoku na fua pē ʻena ako. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻoku ʻi ai pē ha kau ngāue ʻa e siasi, ʻoku ʻahiʻahi ke fai pehē. ʻI ai e tiuta ʻa e kolesi ko Christina Liu, kuo lava ʻene ako ʻi ʻAmelika ki he fakaʻilonga Master ʻe ua, pea kuo ne hoko atu ke kamata ako ki he fakaʻilonga PhD ʻi Princeton University. Pea ko e tokotaha ko eni ʻoku fua pē ʻe hono fāmili ʻene ako. Hoko atu ʻa e teuʻi e kau faiako ki he kahaʻu, Faifekau ko Tēvita Tonga Mohonoa Taka, ke ako ki he Master of Philosophy ʻi he ANU ʻi Kenipela, ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou. Ne lava lelei pē ʻa e misinale ʻa e kolesi he taʻu ni, ʻe maʻu e 2.1 miliona. Lau mo e ngaahi tokoni, fakafetaʻi ki he ʻOtua, ki he Kolesi ko Kuini Sālote mo e ngaahi ako ʻa e siasi. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua, ʻe lava pē mo e fakakakato e toenga ngāue ʻi he tāfua ʻo e kelesi mo e nofoʻanga e fānau fefine ʻi Simana, ʻe lava ʻo ngaohi e falekai, ʻenau mama ai ʻa ʻenau meʻatokoni. Naʻe ʻi ai e kiʻi tokoni siʻisiʻi naʻe maʻu mei he High Commission Nuʻusila, ʻe fakalava pē he kolesi, ʻe lava mo ʻenau meʻalele, ke tokoni ki he ngāue. ʻO lava hono fakaʻosiʻosi ʻa e Tapavalu Amphitheatre, ʻo e project ʻa e ʻEiki Nōpele Tuʻiʻāfitu, ʻi ʻApiakoni, pea mou meʻa pē ki ai ʻoku tuʻu pē ʻi he tāmui ʻo e Saione, ʻi he lalo ʻakau, pea naʻe fai ʻa e tāpuaki ʻo e ngāue ko ia ʻaneafi, pea loto lelei pē ʻa e puleako kae ʻumaʻā e kau faiako ke fai hano fakahingoa, pea ʻoku ou fie fakahoko atu pē Tama Pilinisi Tungi. Kuo mau fakahingoa ʻa e Tapavalu Amphitheatre ko eni, ko Salesi Tuʻaʻofaʻeiki Havea Talanoa Amphitheatre. ʻE ʻaonga ia ki he ako, ʻe ʻaonga ki he talanoa, ʻe ʻaonga ki he lotu, ʻe ʻaonga ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻa e kolisi. Mau fie fakamanatu ʻa e hingoa ko eni, ko ia naʻa ne langa ʻa e polokalama ako he ʻapi ni, ʻikai ko ia pē, naʻa ne kamata e kalasi ʻoku fai he lalo ʻakau ke fakamahuʻingaʻi ko māmani, ko e fakatupu ʻa e ʻOtua, pea ʻoku fai e ako he feituʻu kotoa pē. Pea mau fakamanatu ʻa e ngāue ko eni ki he hingoa ʻo e tokotaha mahuʻinga ko eni. ʻIkai ko ia pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi ngāue ʻoku fakatatali he kolisi ni, ko e langa 75, kei fakatatali ke fakakakato hono mape ki he puleʻanga, pea kei lava ko ia ʻe hoko atu ki he kōmiti saʻatoutai, ki he kōmiti langa ʻa e siasi ke fakakakato. ʻE fakaʻosi ʻa e meʻa fekauʻaki pea mo e ako. Naʻe tuʻutuʻuni he poate ako ke fokotuʻu ha polokalama foʻou, koeʻuhi pē ko e fiemaʻu ko ia ke tauʻi e faitoʻo konatapu he fonua ni, pea tuʻutuʻuni ai ke fatu hano polokalama. Naʻe fatu hano polokalama ʻo fakahingoa pē ko e Siaʻatoutai School of Ministry for Drugs and Abuses. Pea naʻe ʻave ʻa e polokalama ko ia ʻo fakahū ʻa e polokalama ako ko eni ki he poate. Pea tali ʻe he poate, pea tuʻutuʻuni leva ke teuteuʻi hono ngaahi ngāue ke fai hono fakahoko ʻi he konifelenisi, pea hili ko ia, pea kamata leva e polokalama ko ia. ʻOku taumuʻa pē ʻa e polokalama ko ia ke fakaafeʻi ha kau ako ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ke teuteuʻi ke nau lava fai ʻa e ngāue fakaʻevangeliō ke tauʻi e faitoʻo konatapu ʻi Tonga. Ko e founga ʻo e ako e polokalama ko ia, ko e sia ha ngaahi moʻui, sia ʻaki e folofola, sia ʻaki e ʻiloʻi ʻa e kona ʻo e faitoʻo mo hono nunuʻa, sia ʻaki hono tuʻunga fakalao, sia ʻaki ʻa e tokāteline, sia ʻaki e ngāue fakaʻevangeliō, pea sia ʻaki ʻa e fakaului kakai kia Sīsū pea tali e papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e founga ngāue ia ko e toutai. ʻOku fiemaʻu pē ha kau toutai maʻa Tonga ke toutaiʻi ʻa e toʻutupu ʻoku moʻutāmakia e faitoʻo konatapu. Hangē ko ia ko e finangalo ʻEne ʻAfio ke tauʻi ʻa e faitoʻo konatapu ʻi hotau fonua ni. ʻOku pehē ʻe Kolisi ko Siaʻatoutai, ko ha taʻalo eni ke fai mei he siasi ʻe tokonaki ha polokalama ako taʻu taha ke teuteuʻi ʻa kinautolu kotoa pē te nau tali ʻi he ui ʻa e ʻEiki ke fai ʻa e ngāue ko eni mo e fakaʻevangeliō ki he toʻutupu ʻo Tonga kuo moʻutāmakia ʻi he faitoʻo konatapu. ʻO ne fakaʻosi ʻa e fakahohaʻa kuo fai, fakahoko atu ʻa kinautolu kotoa pē kuo tuʻutuʻuni ʻe he fakataha ʻa e kau faiako ke nau fakakaungātāmaki he ngaahi fatongia fakasetuata ʻo e kolisi he taʻu foʻou. ʻO e kau setuata he taʻu 2025. Setuata Lahi ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai, Faifekau ʻAisake Haukinima. Tokoni Setuata Lahi nofo ki Filatelefia, Faifekau ʻUnalotu Vailea. Tokoni Setuata Lahi nofo ki ʻEfesō, Faifekau Haloti ʻUlufonua. Setuata Kolo Simana, Hikisā ʻUhila. Tokoni Setuata, Kilistina Fīnau. Faifekau, ko e Setuata ki Leotia ko Faifekau Pita Lolomanaʻia Tamale. Setuata ki Kolo ko Sātisi ko Faifekau Mōsese ʻAtiola. Setuata ki Kolo ko Taitaila, Maikolo Fihaki. Setuata ki Kolo ko Peakamosi ko ʻIsileli Fīnau. ʻOku ou talamonū atu ki he feituʻu na, Tama Pilinisi Tungi. Ke hōifua e ʻOtua ʻo foaki atu ʻa ʻene kelesi mo e tāpuaki. fakakaukauʻaki ʻa e hala ʻo e feituʻu na. Koeʻuhi ko e poupou ʻoku fai ki Heʻene ʻAfio, ke tauhi ʻa e fonua ni ʻi he Tohi Tapu mo e tuku fonua ki langi. Leveleva e fakahohaʻa, kau tatau atu. Paula naʻa pē naʻa tuʻu. Toho heni ki tali ʻi he 2007 2024. Pea ko e fai lēsisita e kolisi, faifekau Toketā Tūʻuta Faiva Sekeni. Tuʻi 6. Ko e kole ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu. Kau fakakakato atu muʻa ʻa e taliui ʻo e kau taʻu tutuku ʻo e taʻu 2024 ki he ngaahi polokalama pea mo e tokolahi naʻe hā atu ʻi he fakamatala ʻa e tangataʻeiki puleako. Ke u fakahoko ʻa e taliui ko eni ʻo fakatatau ki he hokohoko ʻo e ʻalafapeti faka-Tonga ʻi honau ngaahi hingoa fakafāmili ʻi he ngaahi polokalama takitaha ʻoku nau kau ki ai. Polokalama ako ko e Certificate in Theology taʻu 1. ʻOku ʻi ai ʻa Vili Toetuʻu, ʻOlolo Lapaha Faonuku, mei Vātuʻu, Kolofoʻou, Tongatapu. Lupeolo Fuapau, Longoteme, Pokotala, Haʻano Haʻapai. Christopher Owen Halaifonua, Vainī, Maʻafanga, Pei ʻo Manumatango. ʻIsileli Halaufia, Koloa, Houma Vavaʻu. Sione Hefa, Kolomotuʻa Tongatapu. ʻIsileli Heitonga, mo Māopa Toutai Heitonga, Taʻanea Holeva Vavaʻu, mo Robinvale, Australia. ʻAisea ʻAholelei Lātū, mo Milika Lātū, Wellington, New Zealand, Tofoa Tongatapu. Haʻano Haʻapai, Pokutala, mo Mataika Vavaʻu. Uikavalu Lepolo, Haʻano Haʻapai. Folau Lolohea, Houma Haʻakio Vavaʻu. Tapumaka, Haʻakio Vavaʻu, Nomuka Haʻapai. Peletisasa Mungaloa, Kolovai, Kolonga Tongatapu. Viliami Soileti Nusi, mo Sela Nusi, Tatakamotonga, Lapaha Tongatapu. Viliami Kavakava Paletuʻa, Sapaʻata Niuafoʻou, Lapaha Tongatapu. Siosifa Fīnau Sulunga, pea mo Sekola Sulunga, Falevai Vavaʻu, Kolomotuʻa, Fuaʻamotu Tongatapu. Faifekau Sione Talakai, mo ʻOlivia Talakai, Holonga Vavaʻu, Puke Tongatapu. ʻEva ʻi Pōmana Heloto Taufa, Haʻasini, Fuaʻamotu Tongatapu, Tuʻakoloa Vavaʻu, Kotu Haʻapai. Sofileni Hauhauʻunga, Longomapu, Halaufuli, Niuatoputapu. Faifekau Samiuela Vaipulu, pea mo ʻAkuila Vaipulu, pea mei Mango, Kolofoʻou, pea mo Tofoa Tongatapu. Tau hoko atu ai pē ki he polokalama ako ko e Certificate in Theology and Pastoral Ministry taʻu 3. Sione Filisi ʻAsikia, Taoa Vavaʻu, ʻo Malapo Tongatapu. Sitaleki Jonathan Molitika Faingaʻa, ʻo Mele Lose Faingaʻa, Neiafu, Talau, Kolomotuʻa, Longolongo, Tongatapu. Peniseteki, Tuʻapasi Fīnau, Nukunuku, Mulakepa, Tongatapu. Faifekau, Talaiasi Feʻamoeatu, Folau, ʻAtatā, Fotua Haʻapai, Kolovai, Haʻavakatolo, Tongatapu. Henry Kafalava mo Sela Kafalava, Nukunuku, Masilamea, Tongatapu, mo Taoa, Vavaʻu. Lute ʻApitanga he Lotu Lisala, mei Leimātuʻa mo Nukunuku, Tongatapu. ʻOfa ki Kolisi Mausia, mei Niua, ʻUiha, Kotu, Tungua, Haʻapai, Makave, Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu. Feʻofaʻaki, Taniela Mikaele, Makave, Vaotuʻu, mo ʻAhau, Tongatapu. Faifekau Tēvita Tuliakiono Nau mo Selita Nau. Taoa, Haʻafeva, mo Halamaui, Tongatapu. Lisi ki Moana, Minoneti Pifileti, Falevai, Vavaʻu, Falehau, Niuatoputapu, Tatakamotonga, Tongatapu. ʻInoke Soakai, Houma, Vavaʻu, Felemea, Haʻapai, mo Tofoa, Tongatapu. ʻAsaeli Kefu Taimikovi mo ʻOtila Taimikovi, Lavengatonga mo Felemea, Haʻapai. Tēvita Peioneti Tauelangi mo Neomai Tauelangi, ʻIpea, Kolovai, Tongatapu. Sione Taufa mo Lata ʻi Fangaʻotaha, tuku moʻui ki he ʻEiki Taufa, Koloa, Vavaʻu, Kotu, Haʻapai, Veitongo, Haʻasini, Tongatapu. ʻEmilio Toʻa, Houmakelikao, Nomuka, mo Tongoleleka, Haʻapai. Siutiti Tongatuʻa, Longomapu, Vavaʻu, ʻUiha, mo Kauvai, Haʻapai. Siena Andy Tupou, Makaunga, Vaikāsila, Mapuhoi, Tongatapu. Pea mo Sione Tupou, Nukunuku, Tongatapu. Tau hoko atu ki he polokalama ako, ko e Diploma in Theology, Lesilē, Levangilala, Pei, Polkas, Fakahua. ʻOhonua ʻEua, Pangai, mo Holopeka, Haʻapai. Maletino Fakaʻosi, Kato Kakala Fakaʻosi, Lapaha, Halaleva, Fuaʻamotu, Tongatapu. Mele Kilisitina Fīnau, Tungua, Matuku, mo Tongoleleka, Haʻapai. ʻIsileli Fīnau mo Vika Fīnau, Tufuvai ʻEua, Haʻavakatolo, Tongatapu. Totoa Lupe, ʻOtakuilau Fotu, Navutoka, Kolovai, nofo ʻi Perth, Australia. Vika Tupou, ʻofa ki siʻi fele ʻa e Toʻa, Funaki, Kolomotuʻa, Maʻufanga, Longolongo, Tongatapu. Nafe Talaika, Makave, Vavaʻu, mo Vaololoa, Tongatapu. ʻElina Lātū, Nomuka, Haʻapai, Lomaiviti, Tongatapu. Siosaia Mālohi, Talita Mālohi, Leimātuʻa, Vavaʻu, Haʻafeva, Haʻapai, Vainī, Tongatapu. ʻOlivia Moimoi, Tongamamaʻo, Niuafoʻou, Tafahi, mo Vaipoa, Niuatoputapu. pea mo Kitaleoma Tūʻuta, mo Sesitine Tūʻuta, Kolovai Tongatapu, ʻOkoa Vavaʻu. Polokalama fakaʻosi ko e Bachelor of Divinity, ʻoku ʻi ai ʻa ʻUinisē Afeaki, Pangai mo ʻOʻua Haʻapai, Leimātuʻa mo Mataika Vavaʻu. Taniela ʻAsikia, Longomapu, Taoa, Vaipua Vavaʻu. Manase Fakasiʻeiki, Hihifo Niuatoputapu mo Kapa Vavaʻu. Tēvita Sitelimani Fenefeuiaki, Tuʻanuku Vavaʻu, Tungua mo Lofanga Haʻapai, Kolomotuʻa Tongatapu. Talakai Fuavao, Holonga mo Mataika Vavaʻu, Haʻano Haʻapai, Puke Tongatapu. ʻIsileli Lolohea ʻIongi, Nukunuku Tongatapu. Pilimilose Liavaʻa Moala, Haʻavakatolo, Fāhefa, Foʻui, Kolomotuʻa Tongatapu. Kalisitofeni Likiafu, Pētani, Tonga Mamaʻo, Angahā ʻEua. Bruce Lee Nau mo Mele Nau, Pangai Haʻatoʻu, Fanganonu mo Moʻungaʻone Haʻapai. Fīnaulahi Soakai Junior mo ʻIlaisaane Soakai, mei Concord, Martinez UMC, California, USA. Sione Soakai, ʻo Kelen Soakai, Houma Vavaʻu, Felemea Haʻapai, mo Tofoa Tongatapu. Maʻulupe Kotofa Soakimi, Lapaha, mo Tuʻatākilangi Tongatapu. Manusiu Talakai, ʻi Holonga Vavaʻu mo Puke Tongatapu. Sione Leahelotu ʻi Pētani Taufa, Maʻufanga, Hofoa, ʻUtulau Tongatapu. Nehumi Tuifua, Haʻano Haʻapai, Nofo Halaleva. Elizabeth Irene Tupou, Holopeka Haʻapai, Hihifo Niuatoputapu, Nofo Haʻavakatolo. Faifekau Samiuela Melekiseteki Pasimi Vaea mo Lepeka Vaea. ʻUiha, Fangaleʻounga Haʻapai, Nukunuku Tongatapu. Ko e fakaʻosi, ko Lesieli Vaea Tangitau, Halaʻovave Tongatapu, Koulo Haʻapai. Ko e kakato ia ʻo kinautolu ʻoku nau taliui tutuku e ngaahi polokalama ʻi he taʻu ko eni. Mālō. ʻOku ʻoatu eni ke lava e folofola, tūʻuta lahi ʻa e Kolisi, Faifekau Sione Mansfield, folau mo e Tuʻi. Ko e folofola ʻoku lau, poupou ki he kau taliui tutuku ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ki he 2024. Toʻo ia mei he Kosipeli pē ʻo e ʻaho ni. Kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Maʻake, 13 ʻo e vahe, ʻo kamata lau pē mei he 9 ʻo e veesi ki he 13. Kaveinga ʻo e folofola ko eni: Ko ia ʻe kītaki ki he ngataʻanga te ne moʻui. Ka mou vakavakai telia kimoutolu, te nau fakaʻilo kimoutolu ʻi he ngaahi fakamaauʻanga, pea taki ki he ngaahi fale lotu ke haha, pea fakahopo kimoutolu ʻi he ʻao ʻo e ngaahi kōvana mo e ngaahi tuʻi, koeʻuhi ko au, ke ai ha fakamatala kiate kinautolu. Pea kuo pau ke tomuʻa fanongonongo ʻa e ongoongolelei ki he ngaahi kakai kotoa pē. Pea ʻo ka nau ka taki kimoutolu ke fakaʻilo, ʻoua te mou fua lotomoʻua, pe ko e hā haʻamou lea ʻe fai. Ka ko e meʻa ʻe ʻatu kiate kimoutolu ʻi he taimi ko ia, mou lea ʻaki ia, he ʻoku ʻikai ko kimoutolu ʻe lea, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻe fakaʻilo ʻe he taʻokete hono tehina koeʻuhi ke tāmateʻi, pea ko e tamai ʻene fānau, pea ʻe tuʻu ʻa e fānau ki heʻenau mātuʻa, ʻo tāmateʻi kinautolu. Pea te mou hoko ko e fehiʻanekina ʻe he kakai kotoa pē, ko e meʻa ʻi he hingoa ʻoʻoku. Ka ko ia te ne kītaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga, ko e tokotaha ko ia ʻe moʻui. ʻĒmeni. Ko e faʻu ia Noble Kane. Ko e kau hiva pē Kolisi Lolotonga, ko e faihiva, Faifekau Viliami Matalave. Mou lolotonga meʻa mai ki he 87.5 FM. Pea mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Noble Game, kau hiva pē ʻa e Kolisi Siaʻatoutai, faihiva, faifekau Viliami Matavave. Fakaafeʻi ʻa e fakafakalāngilangi, fakahoko ʻe he tokoni puleako ʻo e Kolisi, Sea, fakamolemole atu pē. Sioli Felekoni Kaufolau Vaipulu. ʻI ai pē kiʻi fōtunga kehe he ʻaho ni. Ko e ʻanitema naʻe toki ʻosi, ko e ʻanitema ia ʻa e kau taʻu tutuku. Pea ko hono taau ke nau meʻa ki lalo kae hivaʻi honau ʻanitema. Ka koeʻuhi ko e fakafoʻou polokalama ako, kuo meʻa ki ai e pule. Mou meʻa mai pē kuo mei ʻosi pē kolisi ia he tutuku he taʻu ni. ʻE kiʻi toenga pē toe mei mui, pea naʻe fai pē fakakaukau ke nau kau kotoa ʻi he hiva ʻanitema. Tuiono, fakatulou atu. ʻE fai e fie matamuʻa ko eni ʻi loto Tatauna. Tama Pilinisi, ke ne meʻa mai muʻa, foaki e ngaahi pale fakalāngilangi ʻo e tānaki tuʻunga ʻo e 2024 ʻo e Kolisi ko Siaʻatoutai. Mālō. Hoko atu ki he ui ko ia ngaahi pale mo e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻo e taʻu 2024. Fakahoko ʻe he tokoni puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Sioli Felekoni Kaufolau Vaipulu. ʻE ke meʻa ke tama ki loto mālie. ʻOia. Konga lalahi ʻe ua ʻa e ngaahi pale ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai. Konga ʻuluaki ko e pale ia ki he kau mateaki ʻi he anga e nofo pea mo e tauhi lotu he ʻapi ni. Ko e konga hono ua e pale fekauʻaki ia mo e ngaahi meʻa fakalokiako. Kae ʻumaʻā e ngaahi lēsoni pea mo e ngaahi kalasi kuo fai ki ai ʻa e ako ʻi he ʻapi ni. ʻOku ʻi ai pē mo e ngaahi pale, ngaahi pale fakalāngilangi, ngaahi tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi taʻu takitaha. ʻOku ʻi ai pē pea mo e pale, Tama Pilinisi, toki foaki e fakaʻilonga fakaako ia ʻo kinautolu kuo nau lavaʻi lelei ʻi he taʻu tutuku ko eni, ʻi he fakaʻilonga fakaako kuo nau fai ʻi he taʻu ni. Konga ʻuluaki ko e pale ia ʻo e kau sētuata. ʻI ai e kau sētuata ʻe toko valu, naʻe fili ʻe falala ki ai e pule, kae ʻumaʻā ʻene kau faiako, ʻo vahevahe kinautolu ʻi he ngaahi kolo ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e moʻui mo e ako mo e tauhi lotu ʻo e ʻapi ni, ngaahi kolo ʻe valu, fakataha pea mo e sētuata lahi. Ko ia ʻoku ʻoange e pale fakalāngilangi ko eni ke fakatokangaʻi ʻaki e ngāue maʻongoʻonga naʻa nau fai, hono tauhi ʻo e lotu pea mo e ngāue, pea mo e ako pea mo e ngaahi kolo. Pale ʻuluaki foaki ia ki he sētuata lahi, Faifekau Frederick Lawson Fīnau mo ʻAsenafau Fīnau, Leimātuʻa, Hunga Vavaʻu, Nomuka Haʻapai. Sētuata ʻo Leotisia, Maikolo Fihaki, pea mo Kato Kakala Fihaki, mei Nukunuku Tongatapu. Sētuata ʻo Filatelefia, Faifekau Naloto Vailea mo Tupouola Vailea, ʻOloʻua Vavaʻu, Kolomotuʻa Tongatapu. Sētuata ʻo Sātisi, Kitaleoma Tūʻuta mo Sesitine Tūʻuta, Kolovai, Hōfua Tongatapu, ʻo Koa Taoa Vavaʻu. Setuata ʻOtaia Taila, ʻAsaeli Kefu Taimikovi mo ʻOtila Taimikovi, Lavengatonga Tongatapu, Felemea Haʻapai. Setuata ʻo Pea Kamosi, Faifekau ʻAisake Haukinima, Kilistina Haukinima, Vaipoa Niuatoputapu, Kolomotuʻa Tongatapu. Setuata ʻo Simana, Simana ko e kolo ia e kau ako fefine, Teʻeki Maʻuhoa. Ko hono setuata ko Uinisea Feaki, Pangai mo ʻOua Haʻapai, Leimātuʻa Mataikavavaʻu. Foaki mo e paleni ʻe he kolisi tutuku ko Lineni Takau Talanoatau mo Sinipata Talanoatau Sitoa Longolongo, ko e paʻanga ʻe 200. Setuata ʻo e kolo fakaʻosi ko ʻEfesō, foaki ia kia Bruce Lee Nau mo Mele Nau, mei Moʻungaʻone pea mo Pangai Haʻapai. ʻOku ʻi ai pē pea mo e ngaahi pale kehe, ʻi he ngaahi nofo ʻa e kolo, mo e tauhi kolo, mo e tauhi ʻapiako. Ka ko e ngaahi pale pē eni kuo fakaʻilongaʻi, ke fakatokangaʻi hono mahuʻinga ʻi he ʻaho ni. Konga hono ua, ko e tafaʻaki ki he ngaahi vaʻa fakaako, ʻuluaki ko e ako fakalakalaka ʻi he ngaahi polokalama ako takitaha. Ko e pale eni ʻoku foaki ki he tokotaha ako ʻoku peseti māʻolunga taha ʻene ako ʻoku fakalakalaka mei he semesitā ʻuluaki ki he konga hono ua ʻo e taʻu, fakataha mo e lava kotoa ʻo e ngaahi lēsoni. Certificate in Theology taʻu taha, ʻoku foaki ia kia Vili Tuitū ʻOloto Lapaha. Hiki mei he peseti 66.2 ki he peseti 79.3, hiki hake peseti 13.2, Vaotuʻu Kolofoʻou Tongatapu. Certificate in Theology and Pastoral Ministry, taʻu tolu, ʻoku foaki ia kia ʻAsaeli Kefu Taimikovi, hiki ia mei he peseti 53.2 ki he peseti 75.8, hiki hake peseti 22.6, Lavengatonga, Felemea Tongatapu, Felemea Tongatapu, Siasi Fakatahataha Papakura, Nuʻusila. Polokalama Diploma in Theology, taʻu taha, foaki ia kia Sosefine Funaki, peseti 65.2, hiki ki he peseti 69.5, hiki hake peseti 4.3, mei Mataʻaho ʻEua, Havelu Tokelau Tongatapu. ʻOku māhanga ai pea mo e tokotaha ua ko eni, ko Totoa Lupe ʻo Takuilaufotu, peseti 68.3 ki he peseti 89.3, hiki hake peseti 21, Navutoka Kolovai Tongatapu, Perth, ʻAositelēlia. Pea mo Vika Tupouʻofa Kisiʻi Feleʻaetoa Funaki, peseti 67.8, hiki hake peseti 21, mei Kolomotuʻa Maʻufanga Longolongo Tongatapu. Polokalama Bachelor of Divinity, taʻu ʻuluaki, Esmeralda Karina Malua, hiki mei he peseti 69 ki he 77, hiki hake peseti 8, mei Nukunuku Tāpuni Siliva, Christchurch, Nuʻusila. Taʻu ua, Mele Tokilupe Taukafa, mei he peseti 62.4 ki he peseti 77, mei Faleloa Haʻapai pea mo Muʻa Niuafoʻou. Taʻu fā ʻi he Bachelor of Divinity, ko Taniela ʻAsikia, hiki ia mei he peseti 85.3 ki he peseti 95, hiki hake peseti 9.7, mei Longomapu, Taoa, Vaipua, Vavaʻu. Pale hono ua ʻi he malaʻe fakaako, ko e ua mo e tuʻukimuʻa ʻi he polokalama ako takitaha. Ko e pale eni ʻoku fakaʻavalisi ai ʻa e ola ʻo e ako ki he semesitā ʻuluaki mo e ua, ki he taʻu takitaha ʻi he polokalama ako. Pale ko ia ʻoku foaki ia ki he tokotaha ʻoku ua mo tuʻukimuʻa he kalasi ki he taʻu 2024. Certificate in Theology taʻu taha, ʻoku foaki ia, ko e ua ʻoku foaki ia kia ʻAisea ʻAholelei Lātū, peseti 67.4. Pukotala Haʻano Haʻapai, Wellington, Nuʻusila. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he Certificate in Theology taʻu taha, ʻoku foaki ia kia ʻEva ʻIpuomana Helotu Taufa, peseti 73.1, Koloa Vavaʻu, Kotu Haʻapai, Haʻasini, Tongatapu. Certificate in Theology and Pastoral Ministry, taʻu tolu. Ko e ua ʻoku foaki ia kia ʻOfa ki Kolisi Mausia, peseti 78. Kotu, Tungua Haʻapai, Makave Vavaʻu, Haʻateiho, Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he Certificate in Theology taʻu tolu, ʻoku foaki ia ki he faifekau ko Tēvita Tuliakiono Nau, peseti 89.7. Taoa Vavaʻu, Haʻafeva Haʻapai, Halaumaui, Tongatapu. Diploma in Theology. Taʻu taha, ko e ua ko Matangi Lauʻaho Tuʻipulotu, peseti 79.9, Leimātuʻa Vavaʻu, Haʻasini, Tongatapu. Ko e ʻuluaki ʻoku foaki ia kia Koloʻofaʻi Tuʻinauvai, peseti 81, Fāhefa Nukunuku, Popua, Tongatapu, mei Peakamosi. Foaki ʻa e pale ko eni fakataha mo e sikolasipi ki he 2025, ko e ʻofa ia mo e fakamanatu ʻo e faifekau ʻAisea Vaomotou mei he uitou pea mo e fānau. Kātaki ʻo pasipasi mai ki ai. Diploma in Theology taʻu ua, ko e ua ʻoku foaki ia kia Maletino Fakaʻosi, peseti 79.2, Halaleva, Fuaʻamotu, Lapaha, Tongatapu. Tuʻukimuʻa e polokalama ko eni, foaki ia kia Kitaleoma Tūʻuta, peseti 82.5, Kolovai, Tongatapu, ʻOkoa, Vavaʻu. Polokalama Bachelor of Divinity taʻu ʻuluaki, ko e ua ʻoku foaki ia kia ʻUlukilupetea Tupou, peseti 74.4, Tatakamotonga, Nukunuku, Tongatapu, pea mo Siato, ʻAmelika. Tuʻukimuʻa ʻoku foaki ia ki he faifekau ko Pita Lolomanaʻia Tamale, peseti 80.1, Niutōua, Tongatapu. Taʻu ua, Bachelor of Divinity ko e ua, foaki ia kia Latene Tenamo, peseti 84.9, haʻu ia mei Betio, Talaua, Kilipati. Ko e ʻuluaki, foaki ia kia Takeni Pota ʻAlapati, peseti 86.1, mei Betio, Talaua, Kilipati. Mei Filatelefia. Ko e taʻu tolu, ko e ua ʻoku foaki ia kia Hikisā ʻUhila, peseti 79.1, ʻUtulei, Makave, Vavaʻu, pea mo Papua New Guinea. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he taʻu tolu ʻo e Bachelor of Divinity ʻoku foaki ia kia Jeremy Diploma Setivuna, peseti 83.6, Makapaeo, Houma, Tongatapu. Ko e taʻu fā ʻo e Bachelor of Divinity, ko e ua, ʻoku foaki ia kia Talakai Fuavao, peseti ʻe 91.8, Holonga Mataika Vavaʻu mo Puke Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he taʻu ni, ʻi he Bachelor of Divinity taʻu fā, ʻoku foaki ia kia Kalisitofeni Vakasione Likiafu, peseti ʻe 93.5, Pētani Tongamamaʻo Angahaʻeua. Ko e pale hono hoko, ko e pale ia ʻe tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi foʻi lēsoni takitaha ʻo e polokalama ako takitaha. Pale ni ʻoku foaki ia ki he ngaahi polokalama taʻu fakaʻosi ʻi he ngaahi vaʻa ako takitaha, ʻi he Certificate in Theology, Diploma pea mo e Bachelor of Divinity. Ngaahi pale ni ʻoku foaki kiate kinautolu ʻoku peseti māʻolunga ʻi he ngaahi vaʻa ako takitaha. Certificate in Theology, taʻu taha, New Testament, foaki ia mo e Christian Ethics, foaki ia kia ʻEva ʻIpomana Helotu Taufa, peseti ʻe 73.1, Koloa Vavaʻu Kotu Haʻapai mo Haʻasini Tongatapu. Old Testament, pea mo e peseti ʻe 68 ʻoku māhanga ai e tokoua ko eni, ko Folau Lolohea Houma mo Haʻakio Vavaʻu. Pea mo ʻAisea ʻAholelei Lātū Pukotala Haʻano Haʻapai, Wellington, Nuʻusila. Hisitōlia ʻo e Siasi pea mo e peseti ʻe 70 ʻoku maʻu ia ki Longoteme Tongatapu, Pukotala Haʻano Haʻapai ʻe Lupeolo Fuapau. Vaʻa ako ʻo e teolosia, maʻu ʻaki e peseti ʻe 55 ki Houma Haʻakio Vavaʻu ʻe Folau Lolohea. Vaʻa ako ʻo e tauhi kakai, pe ko e Pastoral Studies, ʻoku maʻu ʻaki e peseti ʻe 89, Longomapu Haʻalaufuli Vavaʻu, Niuatoputapu, Sofileni Hauhauʻunga. Foaki fakataha e pale ko ia, mo e fakamanatu e faifekau ʻAisea Vaomotou, foaki ia ʻe he uitou, pea mo e fānau ko e paʻanga ʻe 200. Pasipasi mai. Polokalama Certificate in Theology and Pastoral Ministry, Fuakava Foʻou, maʻu ʻaki e peseti ʻe 88.6, Teolosia, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.3, Pastoral Studies, peseti ʻe 92.1, Old Testament, peseti ʻe 85.6, Christian Ethics, peseti ʻe 80.5, Church History, peseti ʻe 85.8, pea mo e Wesley Studies, peseti ʻe 95.5, ʻoku foaki ia ki Taoa Vavaʻu, Haʻafeva Haʻapai, Halaumaui Tongatapu, Faifekau Tēvita Tuliakuiono Nau. Diploma in Theology. Teolosia, maʻu ʻaki e peseti ʻe 79, Church History, maʻu ʻaki e peseti ʻe 84.3, maʻu ia ki Kolovai Tongatapu, ʻOkoa, Taoa pea mo Ofu Vavaʻu, ki Taleo Matuʻuta. Christian Ethics, maʻu ʻaki e peseti ʻe 84, Pastoral Studies, maʻu ʻaki e peseti ʻe 94.3, New Testament, maʻu ʻaki e peseti ʻe 76, Old Testament, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.5, maʻu ia ki Halaleva, Fuaʻamotu, Lapaha Tongatapu, Maletino Fakaʻosi. Polokalama Bachelor of Divinity. Lēsoni Teolosia, maʻu ʻaki e peseti ʻe 77.6, Christian Ethics, peseti ʻe 83.3, New Testament, peseti ʻe 91.3, Wesley Studies, peseti ʻe 89, maʻu ia ki Pētani, Tongamamaʻo, Angahaʻeua, Kalisitofeni Vakasione Likiafu. Lēsoni Fuakava Motuʻa, maʻu ʻaki e peseti 88.3. Lēsoni Church History, maʻu ʻaki e 88.8. ʻOku maʻu ia ki Holonga, Mataika, Vavaʻu mo Puke Tongatapu, Talakaifuavao. Lēsoni Tauhi Kakai pe ko e Pastoral Studies, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 79.8. ʻOku foaki e paleni mo e paʻanga ʻe 500 ʻe he kolisi tutuku ko Sione Talanoatau mo Sinipata Talanoatau Sitoa ʻo Longolongo. ʻOku maʻu ia ki Nukunuku, Matahau, Tongatapu, Uēnisite efiafi. Ko e pale hoko ʻoku foaki ia ki he tuʻukimuʻa ʻi he ongo lea, lea faka-Kalisi pea mo e lea faka-Hepelū, fai ʻi he ʻapi ni. Ko e taʻu ʻuluaki ʻi he Kalisi, foaki ia kia Pita Tamale, peseti 93, mei Niutuʻoua, Tongatapu. Foaki e pale ko ia pea mo e paʻanga ʻe 1000, ko e ʻofa mei he Pununga Moʻui Palu Aviation. Pale ki he lea faka-Hepelū, ʻoku foaki ia kia Esmeralda Corina Malua, Nukunuku, Tāpuni Siliva, Christchurch, Nuʻusila, peseti 85. Foaki ia pea mo e paʻanga ʻe 1000, ko e ʻofa mei he Pununga Moʻui pea mo e Palu Aviation. Ko e pale hoko, ko e pale ʻo e tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni teuteu ki he faʻu pepa pea mo e ako, pe ko e Theory and Method of Research and Writing. Foaki e pale ko ia ki he tuʻukimuʻa he lēsoni Research and Writing Skills, ʻa ia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi polokalama ako kehekehe pē ʻi he ʻapi ni, mei he diploma ʻo aʻu ki he bachelor. Foaki e pale ko eni mo e peseti 81 ki Nukunuku, Tāpuni Siliva, Tongatapu, Christchurch, Nuʻusila, kia Esmeralda Karina Malua. Tāpinisi, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi pale makehe heni, fiefia pē ngaahi fāmili ke foaki. Pale ko eni tau hoko ki ai, ko e pale makehe ʻa e kau miliona. Ko e fanga makapuna eni, Tāpinisi, ʻo e pule ʻo e kolisi. Pea foaki pē ia ki he ngaahi lēsoni, kau tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni hisitōlia, pe ko e lēsoni ʻa e tangataʻeiki pule ʻo e kolisi. Ko e pale ki he fefine ako ʻoku tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēsoni hisitōlia he polokalama ako Certificate in Theology and Pastoral Ministry ʻi he taʻu ʻe tolu kakato. Foaki ia ki Kotu Haʻapai, Tungua Haʻapai, Makave Vavaʻu Haʻateiho, Tongatapu, peseti 85.2, ʻofa ki Kolisi Mausia. Foaki fakataha e pale ni pea mo e paʻanga ʻe 500. Ko e pale ki he fefine ako ʻoku tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēsoni hisitōlia he polokalama ako Bachelor of Divinity he taʻu ʻe fā kakato. Foaki ia ki Nukunuku mo Matahau, Tongatapu. Foaki fakataha mo e paʻanga 500, peseti 75.2 kia Uinisē Afeaki. Pale fakaʻosi he pale makehe ko eni, foaki ia ki he lēsoni hisitōlia lahi taha ʻoku toʻo ʻe he tokotaha ako ʻi he polokalama ako Bachelor of Divinity ʻi he taʻu ʻe fā kakato. Foaki ia ki he Holonga, Mataika Vavaʻu mo Puke Tongatapu. Fakataha mo e paʻanga ʻe 1000 kia Talakai Fuavao. Pale hoko ko e foaki ngaahi tohi fakamoʻoni ako ʻi he polokalama ako Certificate in Theology, taʻu taha. Polokalama ko eni ʻoku kakato pē ia ʻi he foʻi kōsi ʻe valu. ʻOku kātoa ia ki he credit units, credit point ʻe 120. Kakato pē ia ʻi he taʻu ni. Faʻahinga eni ʻoku foaki kiate kinautolu ʻa e certificate ko ia. Vili Tuituʻu ʻOloto Lapaha Fauonuku mei Vaotuʻu Kolofoʻou Tongatapu. Lupoeolo Fuapau mei Longoteme Pokotala Haʻano Haʻapai. Christopher Owen Halaifonua, Vainī Maʻufanga, Peio Manumataongo Tongatapu. Kole atu ki he kau maʻu certificate taʻu ʻuluaki, mou tuʻu laine mai muʻa ke vave. ʻIsileli Halaʻūfia, Koloa Houma Vavaʻu. Sione Hefa, Kolomotuʻa Tongatapu. ʻIsileli Heitonga, Taʻanea Holeva Vavaʻu, mo Robin Vale, Australia. ʻAisea ʻAholelei Lātū mei Wellington, Nuʻusila mo Tofoa Tongatapu. Vika Valu Lepolo mei Haʻano Haʻapai. Folau Lolohea mei Houma mo Haʻakio Vavaʻu. Tapu Maka mei Haʻakio Vavaʻu mo Numuka Haʻapai. Peliti Sasa Moʻungaloa, Kolovai, Kolonga Tongatapu. Viliami Soileti Nusi, Tatakamotonga Lapaha Tongatapu. Viliami Kavakava Paletuʻa, Sapaʻata Niuafoʻou mo Lapaha Tongatapu. Siosifa Fīnau Sulunga, Falevai Vavaʻu, Kolomotuʻa Fuaʻamotu Tongatapu. Faifekau Sione Talakai, Holonga Vavaʻu, Puke Tongatapu. ʻEva ʻIpōmana, Helotu Taufa, Haʻasini Fuaʻamotu, Tuʻakoloa Vavaʻu Kotu Haʻapai. Sofileni Hauhau ʻUnga, Longomapu Haʻalaufuli Niuatoputapu. Pea mo Faifekau Samiu Vaipulu mei Mango, Kolofoʻou, Tofoa mo Tongatapu. Ko e toko 17 ia, Minisi, nau maʻu ʻa e fakaʻilonga Certificate in Theology taʻu taha. Lolotonga foaki e ngaahi certificate ko ia kia nautolu ʻi he taʻu taha. Mou lolotonga meʻa mai ki 87.5. Mei live stream mei Broadcom FM Broadcasting. Mei he falelotu Senituli ko ia. Mīsini Motuʻa ʻi Siaʻatoutai. Tala tuʻunga hono 24 ʻa e ʻapiako. Mālō, mou kātaki ʻo pasipasi mai e kau certificate taʻu taha. ʻOfa. Mālō. Ko e Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ko e polokalama ia ʻoku fai taʻu tolu. Pea ʻoku foaki ia kiate kinautolu kuo nau laka hake he peseti ʻe 50 ʻa e ngaahi lēsoni fakalūkufua mo honau ngaahi maaka. ʻUluaki ko Sitaleki Jonathan Molitika Faingaʻa mei Neiafu Talau Kolomotuʻa Longolongo Tongatapu. Peniseteki Tuapasi Fīnau mei Nukunuku Lakepa Tongatapu. Faifekau Talaiasi Feamoeata Folau, ʻAtatā Fotuhaʻa Haʻapai, Kolovai Haʻavakatolo Tongatapu. Heneli Kafalava mei Nukunuku Masilamea Tongatapu mo Taoa Vavaʻu. Lute ʻApitanga Helotu Lisala mei Leimātuʻa Vavaʻu pea mo Nukunuku Tongatapu. Faifekau Tevita Tuliakiono Nau mei Taoa Haʻafeva, Halamaui Tongatapu. Lisikimoana Minoneti P. Feleti, mei Falevai, Falehau, Niuatoputapu, Tatakamotonga, Tongatapu. ʻInoke Soakai, Houma Vavaʻu, Felemea Haʻapai mo Tofoa, Tongatapu. ʻAsaeli Kefu Taimikovi, Lavengatonga, Kanokupolu, Felemea, Siasi Fakatahataha mei Papakura, Nuʻusila. Tevita Peioneti Tauelangi, mei Pea, Kolovai, Tongatapu. Siutiti Tongatuʻa, mei Longomapu, Vavaʻu mo ʻUiha, Kauvai, Haʻapai. Siena N.T. Tupou, mei Makaunga, Vaikāsila, mei Hoi, Tongatapu. Pea mo Sione Tupou, pea mei Nukunuku, Vavaʻu. Pale hono hoko, Tama Pilinisi, ko e pale ʻa e kau tuʻukimuʻa mo e ua ʻi he fakakātoa e ngaahi polokalama ako takitaha ʻi he ʻapi ni. Ko e ua fakakātoa he Certificate in Theology taʻu ʻuluaki, foaki ia kia ʻAisea ʻAholelei Lātū, peseti 67.4, ko Tala Haʻapai Haʻano, Wellington, Nuʻusila. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he polokalama Certificate in Theology taʻu taha, foaki ia kia ʻEva ʻIpōmana Heloto Taufa, peseti 73.1, Koloa Vavaʻu, Kotu, Hāsini, Tongatapu. Ko e ua ʻi he polokalama Certificate in Theology and Pastoral Ministry, ʻoku foaki ia ki ʻAtatā, Kolovai, Tongatapu, ki he faifekau ko Talaiasi Feʻaomoeata Folau, peseti 77.5. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he polokalama ko eni, ʻoku foaki ia ki Taoa Vavaʻu, Haʻafeva, Haʻapai, Hala ʻo Maui, Tongatapu, peseti 86.38, kia faifekau ko Tēvita Tuliʻakiono Nau. Foaki fakataha e pale ni pea mo e trophy, ko e ipu, ʻofa ia mei he fakamanatu e faifekau ʻAisea Vakamotou. Diploma in Theology taʻu ua, ko e ua foaki ia kia Maletino Fakaʻosi, peseti 79.7, Fuaʻamotu, Lapaha, Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa foaki ia kia Kitaleoma Tūʻuta, mei Kolovai, Tongatapu, ʻOkoa, Taoa pea mo Ofu, Vavaʻu. Toe pē ʻetau pale ua, ko e tuʻukimuʻa ia ʻi he polokalama Bachelor of Divinity, pea ko e tuʻukimuʻa ia ʻo e kolisi. Ko ia ai, ko e ua ʻi he polokalama Bachelor of Divinity ʻoku foaki ia kia Talakai Fuavao, peseti 83.6, mei Holonga, Mataika, Vavaʻu, Haʻano, Haʻapai, Puke, Tongatapu. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he polokalama Bachelor of Divinity, pea ko e taksi ia ʻa e Kolisi ko Siaʻatoutai ki he taʻu 2024, Tama Pilinisi, ʻoku maʻu ʻaki e peseti 84.9, Pētani Tongamamaʻo Nofoangaha ʻEua Kalisitofeni Fakasione Likiafu. Foaki fakataha e pale ni mo e paʻanga ʻe 2,000, ko e fakamanatu e paionia mei he toʻu ako 1948, faifekau kuo ne pekia ko Mōsese Makafalani Tuʻakoi, ʻofa mo e manatu he fāmili. Foaki fakataha pea mo e paʻanga mei he Friendly Island Bookshop, ko e paʻanga ʻe 300. Leveleva e fakahohaʻa, fakamālō atu Tuʻiono. ʻOku Kamata e polokalama he taimi ni ʻi hono momoi ko ia e ngaahi tohi fakamoʻoni ako ki he fakalāngilangi. ʻA ia ʻe Victoria Kavula Vaipulu. Pea hoko mai leva e ʻanitema hono tolu e polokalama. Maʻimoa. ʻA ʻEne ʻAfio ko Ungafonua, Kingi Tupou Ua. Ko e Sikaiona. Faiva, Faifekau Viliami Matalave. Kau hiva e Kolisi Lolotonga. Sikaiona. ko ē ki he fakalāngilangi ke tō ʻa e koloa ʻa e tangata Tonga. ʻIo, toe fakamolemole ange mei muʻa ʻa e motuʻa ni. ʻE fai atu ha fakatangi ʻi he feituʻu na Tama Pilinisi, toʻo muʻa ʻa e koloa ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Leveleva e fakahohaʻa. Mālō. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi ʻoku ʻafio mo kitautolu ʻi he kātoanga ni. Tapu pea mo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu pea mo Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu pea mo e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukalala. Tapu atu mo e ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio Tuʻiʻāfitu. Tapu atu mo e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Toketā Tēvita Havea. Tapu atu Toketā Taliai Niumeitolu. Tapu mo e puleako, Faifekau Paula Onoafe Lātū, kau faifekau, mo e kau ngāue ʻo e ʻapi lotu ni. Faivaola, tala mo kāpui, ka hūfanga atu he tala fakatapu kuo hake he kātoanga ni, kae ʻatā ke fakamonū hoku koloa he ʻaho mahuʻinga ni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi he taki tonu mai ʻetau fononga ni he taʻu ni. ʻAho ni, kuo tūʻuta ʻetau fononga ki he fakaʻosiʻanga ʻo e taʻu 2024, pea naʻe tuʻunga he hā fakafetaʻi ʻetau kau. ʻOku ou fiefia lahi hoʻomou loto ke tau kau fakataha he kātoanga mahuʻinga ni. Ko ʻeku fuofua haʻu ki ʻapi lotu ni. He kei laumālie ʻeku ʻEiki, tapu mo ia. Ko e feʻauhi hoki naʻe fakahoko heni. Ko hono ua eni ke kau mo kimoutolu he kātoanga mamalu ni. Moʻoni e lea ʻa e puleako, ʻe toki tolu ʻaki pē haʻaku hū mai ki heni. Ka te u nofo hahake ai pē au ia ē. Ko e mahuʻinga ia ʻo e ʻapi ni, ko hono teuʻi ha kau toutai tangata ki he tākanga ʻa e ʻEiki. Naʻe hingoa pē ko Siaʻatoutai, ke ako ai hono sia ha kupenga feʻunga mo e toutai tangata. Ko e tāʻanga ko ē ʻa e puleako mālōlō ʻo e ʻapi ni, naʻe ʻiloa ko e fofola e fala. ʻOku ʻi ai ʻa e kiʻi laine ʻoku pehē, ʻoku ʻikai fai ha sia kupenga ʻaki e uaʻa. Ko e lea ʻo e lalanga, fatufatu fala ʻi fale lalava. ʻOku lalanga pē fala mo fakatonu ki he kupesi ʻi ʻolunga he lalava. Ko e sia kupenga, ʻoku fakatonu ia ki ʻolunga ki he finangalo ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi mata kupenga, ʻoku sia ʻaki ʻa e ʻofa, ʻa e kātaki, ʻa e melino, ʻa e anga mokomoko, pea mou toki fakakakato atu. Ko e sia kupenga ki he uaʻa, ʻoku sia ia ʻo fakatatau ki hoto loto. ʻE tokotonu ai ʻa e fakaʻauha, ʻe hangē ha kapa kuka e potu siasi. Fuhu e hulohula. Ka ʻikai fakatonu mai e siasi ki hoto uaʻa, te te kē ai mo nautolu. ʻIkai ola ai e toutai, pea fehangahangai ai ia mo hotau teuʻi. ʻOua ʻe sia ʻaki e ngutu pē, kae ngāue nima. He ʻoku leʻo lahi ange ngāue, pea kana vakavakao, tau tuʻamelie ke ola e toutai. Naʻe tokanga ʻa Sione Uēsilē ki he kelesi ʻoku tuʻu lotoloto ʻi he moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻi he foʻi feʻunu ʻe fā. ʻUluaki, kelesi liliu moʻui, mei he moʻui motuʻa ki he moʻui foʻou. Ua, kelesi fakatonuhia, sio ki he fakamolemole. Tolu, kelesi fakatupu moʻui, ke tutupu mei he moʻui ki he moʻui. Fā, kelesi fakalūkufua, or universal offer, ʻoku ʻatā e fakamoʻui ki ha taha pē. Ko e ngaahi foʻi feʻunu ʻo eni ke langa ʻaki e fala ke fofola, ko e nofoʻanga ʻe taha sia kupenga, ke toutai tangata maʻa e ʻEiki. Fakamolemole atu, naʻa ku māfana au ʻo malanga, pe kuo fakafana e meʻa kuo mou meʻa ai. ʻOku mahuʻinga pē fatongia ke fakamanatu, he ko e ʻuhinga, ko e mahuʻinga ia he ko e tangata. Ko hono toutai e ika ʻi ʻAhano, ko hono lea ia, ke ʻoua naʻa lavea ha foʻi ʻatu, tokua ʻe toto, pea hehengi, pea heʻikai toe foki mai ʻa e ika, pea tupu ai ʻa e lea kafo ʻatu. ʻIkai fiemaʻu ke kafo ha foʻi ʻatu. ʻIkai fiemaʻu ke lavea ha loto pea hehengi ai. ʻOku laukau e kau ngāue mo e siasi, ʻo kapau ʻoku tonu e nāunau toutai ki hono tahi. Fiemaʻu ke pena maʻu pē e kupenga ke tonu. Pena ʻo fakatonu ki hono finangalo. He ka fehālaaki, ʻe ʻi ai e feituʻu ʻe mālō ka ke hao ai. Pea te mau ʻulupunou ai kotoa. ʻOku ou fakamonūʻia atu kimoutolu kuo mou fakaʻilongaʻi ʻa e ʻaho ni. Ko e ngāue ʻa e ʻEiki ʻoku tali mai. Mālō e ako. ʻOku kehe pē potu tahi mo hono ika, mo e founga hono sia, ke ola ai ʻa e toutai. Manatuʻi, ke ʻoua naʻa kafo ha foʻi ʻatu. Ka tonu ʻetau sia, pea ko e lea ia ʻa e toutai fielau, he naʻe ʻulu ki fanga, kae fakahiku ki moana. ʻOku tau hanganaki atu ke ʻaloʻi mai ʻa e Pilinisi ʻo Melino, fakatauange ke tau maʻu ha melino ai he fonongaʻanga, ʻofa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou mou tāpuekina. ʻOfa atu. Pilinisi Timi ia, mei Toa Koloa, ʻa e ʻapiako. ʻA te mahu ko taha ia ka sila faʻuina Viliami telefoni. Kau hiva ko e Kolisi Lolotonga. Fai hiva, Faifekau Viliami Matalave. Taha ʻia Kalaisi. mei he fakalangilangi, ʻEiki Nōpele Faifekau Tuʻi ʻAfitu, ʻEiki Minisitā Fonua mo e faiako ʻa e kolisi. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Tapu pea mo e potu tapu ni, falelotu Saione Motuʻa. Tapu mo Tuʻuono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Pehē ki he Pilinisi Kalauni mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu makehe heni ʻi he fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, His Serene Highness Pilinisi Tungī. Fakaafe fakaangeange ia ʻo e tānaki tuʻunga fakahisitōlia ko eni ʻo e maama mo e poto fakaʻotua. Tapu atu Tuʻiono. Tapu heni ki he Sea ʻo e Kātoanga, Talēkita ʻo e Ako Fakakalisitiane, Faifekau Toketā Niumeitolu. Tapu heni ki he Faifekau Pule Vahefonua, Taulaʻeiki. Tapu heni ki he Puleako ʻo e Kolisi, Faifekau Toketā Pauanoa Felātu, pea pehē ki he Tokoni Puleako, pea pehē ki he fai Lēsisita, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau tiuta kotoa pē ʻo e ʻapi ni. Tapu mo faiva. ʻOku fakatapu heni ki he kāinga ʻo e kolisi, siʻi ngaahi mātuʻa tauhi fānau, kae ʻumaʻā e kāinga ʻo e kolisi. ʻOku fakatapu ki he kau taututuku ʻo e taʻu ni, ʻuhinga ia e meʻa heni ʻa e tama, ʻene maʻimoa lotu. Pea pehē ki he Kolisi Fakalūkufua. Kapu muʻa e tala fakatapu ni, he kuo vā e hala fononga, kuo meʻa e fakaafe fakalangilangi. Ko e meʻa pē ʻoku fai, ko e tali mo fakakakato e koloa kuo tō. Tama Tungī, taukakapa ʻaupito e feituʻu na ia ki hoʻo motuʻa mei he Tuʻaliku Tonga mo e Tuʻaliku Tapu, ke fai ha tali haʻo meʻa. He ko hoʻo motuʻa ni ʻaʻau ia ʻoku ngulungulu pē ia. Hono fatongia ko e feiʻumu pē ki he feituʻu na. Tuʻiono, tuku muʻa ke u tulou atu mo e ʻuhinga ʻo e ʻaho, mahuʻinga ʻo e tuku fonua. ʻIsa, he lau ko e ngāue fakatakala ia, ko e takalaua ia ʻo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Ke ʻi ai ha ʻElohimi ʻo e Sihova ko e ʻOtua mo hono Tonga ʻoku tofiʻa ʻaki ha ʻOtua ko ha paletuʻa ʻo Haʻa Moheofo. ʻAho ni e mahuʻinga ʻemau tauhi hoʻomou maʻimoa lotu mo e tauhi lotu. Fakafetaʻi e maʻu koloa naʻa kuo mau moʻu fononga ʻi he tala kuo maau ʻemau sia mo e ngaahi tāpinga ʻo e tahi ʻa hono toutai. Fakafetaʻi, tama fakaafe fakalangilangi, kuo toe takala hoʻo fakatakala fakalotu ke toe vakavakaiʻi ange ke mau puke ʻa e lalava ʻo e feʻunutaki ʻo ha fale lalava, ko ha ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Pea fakatonutonu ki ai ʻa e ngāue ʻemau tauhi lotu, ʻa e lotu ho fale. ʻAho ni ʻoku talatalanoa pē kelekele ʻeiki ni. He ko e ʻapi pē ua. Ko e leʻo mei toumuʻa, ko e leʻo mei toumui. Tama, ko Ko e tuʻo ua pē eni hoʻo meʻa mai, ʻEiki siʻi, ki ho ʻapi, ho ʻapi eni. Ka ko e hala ki ho ʻapi, ko e hala havea. Palaleli ki ai e hala mone, e ʻapi ko Tomuʻa. Ka ko ho ʻapi ē, ʻapi ko Toumui. Koloa e ʻaho ni. Mau tali ia. Ka toe lakanga ia ʻo toe feʻunu ʻo ha maama ʻo e poto fakaʻotua ʻo e lotu folofola. Ke toe fai ʻaki hono vakai ʻo e vae, ʻo e mata, ʻo e sia, ʻo ʻemau kupenga. Mo tokangaʻi ʻa e ngaahi kelesi, tefitoʻi kelesi ʻo e siasi talu mei tuai. Ke fakahangahanga kotoa ki he feʻunu, ko e fakamoʻui ʻo e laumālie. ʻO ʻikai ko hoto kita. Fakaʻosi e fakahohaʻa. Ko e lea pē ia ʻo e ʻilokava ʻa e Tungī kuo afe ʻi he kelekele tupuʻa ʻo Nafualu. Naʻe ʻi ai e tamasiʻi ako heni. Naʻe ʻi ai e tiuta ko ha Tungī. ʻUhinga ai e ʻapi ko Toumui. Meʻa mai mo e fale ʻalo, maʻimoa heni ko e Tungī. Ka ko e helohelo ia ʻo e sola ki Selusalema. ʻO fuofua mataʻitohi ʻo e ʻapi ia ko Toumui. ʻE aoao e fakatakala ʻo e takala ua ʻa e tama ko Tungī. ʻAho ni, kuo ke meʻa mai. Pea ʻoku ʻi ai e lea ʻo e ʻapi ko Toumui. He kūnima pē ongo ʻalofi ʻo fakalongolongo. Kae fai pē hono langa, langa e talanoa mei he ʻalofi mataʻu ki hema. Pea langa mei hema. Pea ka faifai ange, ʻoku ongoʻi he tama ko Tungī pe ʻikai ke melie hono ʻilokava ʻi Toumui. Pea ko ʻene meʻa ia, kai mai ange. Kai mai ange. ʻAi mai ange ha taha, ha meʻa pē. Kau ai mo e kau angaʻikava mo e tuʻa touʻa. ʻAi mai ange ha meʻa kae melie hoku kava. Fakafetaʻi ʻemau koloa. He ʻaho ni, kuo ke meʻa mai. Toe vakai ʻa e langa vaka ʻo e feʻunu ʻo ʻemau toutai, ʻemau kupenga. Pea tohi ke tonu e mata feʻunu. Pea taumuʻa e mata ʻo e koloa ʻo e feʻunu taki. Ke lalava ko ha ʻOtua ʻo Tonga ʻo tau tofiʻa ia. ʻAho ni, koloa ia, tama ʻo meʻa mai. ʻOku hangē ko e meʻa ʻa e taʻahine ko e ʻofaʻanga, ʻa ʻemau tali lelei e koloa ʻoku tō, fakaʻānaua pē, fakaʻānaua pē, ʻa fē nai te u mātā tonu ai hoku ʻofaʻanga. Tā ko e pitu pē hano meʻaʻanga mei Kauai. Tau kai mai. ʻE toki pehē he taʻahine, kapau ʻa kuo fiefia kuo hiva e pitu. Tau kai. Tā ko e sila ia ʻoku fakamaʻu ai e talite. Ko e takala ia ʻo ha Tungī, ko e hopoʻanga ia ʻo e laʻā. Ko e fakamatelie. Fakafetaʻi e maʻu koloa. Tuʻiono. Ko e sika ē. Maʻa e puleako, tokoni puleako pea mo e lotu, mo ʻemau tauhi lotu fai. Toe tuku mai ha toe feʻunu mei Toumui, ko e kai mai ange. Ke toe fakatonutonu ʻemau lotu, ko e tauhi lotu ʻemau tauhi ʻo mou maʻimoa tama. ʻE Uisa, naʻa kuo mau taʻenā. ʻIkai ke mau fai ʻa e fatongia totonu. Ka ʻoku mau haofanga he ʻaho ni ʻa e tohituʻu ʻo e taʻanga, pea feʻunga pē ia mo homau koloa kuo tō. ʻA e fatu ʻe he Taʻahine Kuini ʻo pehē, tuku pē ke u taʻenā kau fakaeʻa ʻa e takala ʻo e fonua. Mei hanga hake mei ki hanga hifo, ka ʻoku fihi ʻo pōpouli. Tuku ki he tangata fana ke ne fanaʻi e taʻunga peka. ʻIlo he ʻe aʻu ʻeku lea. Fakafetaʻi ʻemau koloa. ʻO mau tāpuakiʻia mei he Feituʻu na. ʻO fakafofongaʻi atu e sea, puleako, palesiteni siasi, kau pule vahefonua mo haʻa taulaʻeiki, mo e ʻapi ni kotoa. ʻEmau taʻimālie ʻo meʻa mai ʻaho ni. Mo e koloa, hangamālie homau loto ke tali. He ko e fatongia ke mau toʻo ke tonu. ʻOku ʻikai ke fakaveiveiua hano fai ʻo e lotu. Fakaʻosi, Tuʻiono, te u kō mai, hokosia e ngaahi ʻaho monūʻia ni. Tama, mau talamonū atu. Fakataha mo e taʻu tutuku e kau tānaki tuʻunga e taʻu ni. Ko e taʻu eni ia ʻoʻou. Pea ko e koloa e ʻaho ni, te mau puke ia. Te maʻu e Feituʻu na ha Kilisimasi fiefia. Taʻu foʻou monūʻia. Mo fale, ʻapi ko Matamoana. Fanga ko fēfē mo e vai ʻoku ke lata ai. Haʻa tamani. Lata anga ia. Haʻo maʻima. ʻE aha, meʻa atu e Feituʻu na, fakafetaʻi ʻemau koloa, fakafofongaʻi atu e sea e kātoanga ni. ʻEiki palesiteni, kau mātuʻa puleako mo e ʻapi ni. Meʻa pē tama. ʻOku ʻi ai pē ho ʻapi ʻi Toumui hē. Ka ʻi ai haʻo meʻa mai, ʻoku kei talatalanoa pē ʻa ho ʻapi. Kia kona. Fakafetaʻi ʻemau koloa, tui kuo fiefia e kātoanga ni. Tau fakafoki ā ki he feʻunu ʻo e fale lalava, ke fakakakato ʻa e taʻu. Ke tāpuekina ai pē ho fale. Leveleva fakahohaʻa. Tali ʻa e koloa. Nōpele Faifekau Tuʻiʻāfitu. Ko e folofola himi ē, fakaʻosi ʻaki e kātoanga ʻo e ʻaho ni. Sekelitali Lahi Kolisi, Faifekau 242 e folofola himi. Frederick Lawson Finau. Fakamolemole meʻa ke tau hiva. Hiva ʻe kāingalotu, pā mavava fiefia. Kuo meʻa mei he langi siʻi foha moʻonia. Ko e ʻaho ʻo e ʻAlo kuo toe hoko mai. Mālō mo e ʻEiki ʻofa, ʻe tau lave pē ki ai. Veesi fakaʻosi. Ke ke hanga foki ʻEiki ʻi he ngaahi fuʻu kakai ʻoku nofo he poʻuli, ʻikai maʻu Kilisimasi. Kae ʻumaʻā hoʻo kau sevāniti ʻenau ō mo e folofola. ʻOku maama ai siʻi kakai na, ʻilo ki he ʻEiki ʻofa. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. lotu fakataha ko ia ʻa e kau ako tutuku ʻo e 2024 ʻi he Kolisi ko ia ko Siaʻatoutai, fakahoko ia ʻi Saina Motuʻa ʻi Nafualu. Fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ko Prince Tumi, Sea ʻo e Kātoanga, Faifekau Taliaini Mitolu. Kau mai foki mo kinautolu kotoa, kau mai lōkanga ʻi he ouau ko ia ʻo e ʻaho ni. Kau mai foki ki heni taimi ni, ʻasi fakalakalaka ko ia Siaʻatoutai e kau ako mei he feituʻu kehekehe ʻo māmani, kau fakataha mai mo Siaʻatoutai, kau mai ʻa Papakura mei Nuʻusila, ʻo Perth ʻAositelēlia, pea ki Christchurch Nuʻusila, ki California ki ʻAmelika, Seattle ki ʻAmelika, pea foki ki Kiribati, Papua New Guinea, pea mo Robinvale mei ʻAositelēlia. Nau fānau ʻoku kau mai ʻi he ʻapiako ko ia ko Siaʻatoutai, ngaahi lēsoni kehekehe ʻoku akoʻi ʻi he ʻapiako ni, nau hanga atu foki ʻenau kau faiako foʻou, ʻamanaki ke nau tūʻuta mai he taʻu kahaʻu, ngaahi lēsoni kehekehe, pea mo kinautolu ʻoku ako ki he ngaahi fakaʻilonga māʻolunga ange, hangē ko e Masters, pea pehē foki ki he Doctor Philosopher, ʻi he ngaahi lēsoni kotoa. Fakatauange ni ʻe aʻu lelei atu ʻa e fai fatongia ni ki he feituʻu kotoa ʻoku mou meʻa mai mei ai ʻi Tonga ni pea mo muli na foki. Mālō. Kau fai fatongia ko ia mei he Broadcom Broadcasting ki he ʻaho ni ko Filia Paea, Manase Fonokalafi, ʻAlipate Kisinga, Mesake Fahamokioa, ko Sāloa.